Iya, dibagi. Bagi-bagi dulu. Oh, iya, Pak. Iya, Oke. Rosalin. Rosa Elizabeth. Oke, Aura. Matanza de Búfalos. Wah. Halo, cantik. Woi, di mana itu? Dekat gereja. Lemo. Oh. Di sini ya. Ya. Hai. Woi, bagaimana keluarga ini dari Mariadi? Baik, baik, baik. Boleh siapa kamu yang lu Mariadi? Kering. Kering juga. Semua kering. Kering kantong, kering air. Iya. Kantong kering, air juga kering, sumur kering. Aduh. Begitulah. Oke, Andini. Acara ini acara pemakaman dan pada sesi ini, hari ini adalah pemotongan kerbau. Jadi ada sejumlah kerbau akan dipotong pada hari ini. Ini kerbaunya sudah siap di pelataran. Juga masih ada sesi penerimaan tamu atau receiving guest. Oke. It's close people, close family would like to serve guests or relative family with the bottles and cigarettes. And the woman. Selamat pagi, TV Sangalla'. Halo, Mucu. Oke. Halo, Om Adi. Iya. Adi. Penjelasan selanjutnya ya. Oke. Jadi ini keluarga terdekat dari yang meninggal, dari almarhum, sementara melayani tamu atau keluarga yang datang melayat. Nah, jadi di sini ada cucu-cucu almarhum, Pagar Ayu ya, untuk mempersilakan tamu yang masuk di sini. Ini namanya Toba' Marakka. Toba' Marakka dengan suling bambu. Nah, menyanyikan syair duka cita. Oke, dan inilah tata cara penyambutan tamu. Mereka disuguhi dengan sirih atau pinang. Tapi sayangnya sekarang sudah jarang yang pakai pinang ya. Jadi sekarang pakai gula-gula atau sweet atau dulce ya. Oke, ini ada tamu kita dari mancanegara, ada dari Spanyol, ada dari Itali, ada dari Belanda, Portugal, dan segala bangsa. 77 tahun. Oke. 73. 73, iya. Dan laki-laki ya tentunya rokok ya. Nah, kalau di Toraja itu laki-laki itu yang rokok, perempuan itu pinang. Jadi setelah sesi ma'opangan atau sesi pinang, woi. Nah, ini ada ibu yang lagi pakai pinang ini. Apa ngende? Makan pinang. Makan pinang. Iya, terus. Iya, kira di situ kira. Ya. Oke. Nah, ini patungnya almarhum ini dibuat sedemikian rupa sehingga menyerupai wajahnya, postur tubuhnya, kepalanya dan lain-lain ya. Jadi inilah foto enam dimensi. Karena bisa dilihat dari atas, ada dari bawah, dari depan, belakang, samping kiri, samping kanan. Oke. Oke, baik. Ya, sesi ma'opangan sudah selesai dan akan dilanjutkan dengan sesi ma'pairu' atau melayani tamu, menyuguhkan oten baik. Pulang toh. Pulang. Itu cowok, jangan kau pegang. Minta sedikit. Tiga. Jadi keluarga yang melayani ma'opangan ini adalah keluarga yang terdekat dengan almarhum. Dari anak cucu, dari saudara-saudaranya, dari ipar-iparnya. Ini cucu-cucunya nenek. Siapa namamu? Ita. Siapa? Ita. Ita. Mana Bella? Halo Bella. Ini Bella. Ini Bella. Ini aku cantikku ini. Oh iya, cantik. Ampo busungku. Nah, sekolah tau di Lea toh. Ini. Oke. Jadi habis ini kita akan saksikan kerbaunya akan dibantai. Dari foto kamu. Ote, ote deh. Ini sepupu-sepupunya almarhum. Oke. Ya. Jadi beginilah tradisi kami di Toraja. Ini kerbaunya. Oke. Mereka, mereka tu 300 tu belum apa? Wah. Nah. Yang depan ini berapa ratus juta ini dia beli katanya. Oh. Gila. Pira ratu ora dileng tu toh? Pada dia nenek. Hah? Mati pada dia. Oh, pada di pa ya? Oh, jadi ini kerbaunya memang dipersiapkan dari lahir ini karena yang Dia yang kasih hidup, dia yang kasih rawat mati. Dulu ini adalah almarhum. Jadi waktu masih hidup ini almarhum gembalakan kerbau. Nah, dan anaknya ini, anak kerbaunya ini dia rawat dari kecil. Nah, jadi dipotongkan untuknya, untuk beliau. Nah, jadi ini tidak dibeli. Seandainya dibeli ini kayak atusan ini. Atus. Kalau sudah putih-putih sudah bunyi tus itu. Lendu' mo tu cewek cantik. Oke. Mungkin lendu' tu ibu-ibu cantikna to Lea. Tabe' lako kita sola nasang. Rapa' pasattu. Saba' la tapamale telu tedong tu nasarakan te keluarga lako kita tondok. Lima battuana ditarima tu la dibenna tondok. Oke, jadi ini kerbaunya sudah dimusyawarahkan tadi. Iate bonga la diben tondok Garante. Iate tondok tona Tibambangan. Baru tu kepala rante. Jadi ini kerbaunya akan disumbangkan di kampung. Serahkan nanti. Akan disumbangkan ke kampung ini. Dan diserahkan oleh anaknya, namanya Om Ardi, kepada pengurus kampung. Oke. Ya, selanjutnya. Semoga kerbaunya sehat-sehat dan bisa diuangkan dan dibelikan inventaris kampung. Nah, dijadikan inventaris kampung, dibelikan atap, dibelikan. Dipatiriruan, bukan tu topona te tedong, saba' bukan salah make te. Tapi den dipasirupurang. Ya, jadi nanti uangnya ini mungkin nanti dilelang dan uangnya akan diserahkan ke kampung setempat untuk dibelikan atap, dibelikan peralatan-peralatan atau inventaris. Ya, te tedong aneta, yang mai Burake, tadi den tondok ini Batu Bungga, barang kepala Batu Bungga. Wah, untuk kampung Batu Bungga. Ah, bisa diwakili. Ya, perwakilan boleh. Karena semua pekerjaan di sini dilakukan oleh masyarakat. Oke. Dan rasa terima kasih keluarga kepada masyarakat. Nah, maka dipersembahkan kerbau ini. Tedongna Ne' Songga atau Pumoria, la male lako tondok Babangan, baru kepala Babangan. Nah. Ke kampung Babangan. Oh, Babangan, oh ya. Oke, diterima oleh kepala kampung Babangan. Oke, mantap. Ya. Oke, terima kasih. Baru kemana, kemana? Kami Kasimbo. Ne' Nopi. Baru kemana? Tapi tadi dorongnya ya, nih. Oburu. Oburu. Oh, Paiwan ini. Baru kepala Tolamba, langsung Tolamba deh. Paula ada jadi terutama di anu. Yang penting lo bisa apa aku tu anu nandara. Perwakilan Tolamba. Tolamba. Ke kampung Tolamba. Ya, tu bang itu ulana. Oh, ini kepala kampung Tolamba atau mewakili. Oh, ya sudah resmi. Bokok-bokok ke. Diparumani lako pos depan. Ya, aku serahkan. Anta pilih tugasna te keluarga tu marasa ma'rukulan ke rantang Karampuang Bori. Nah, oke. Lotong bokok ke Ropo. Tedongna Pak Adnan Kadir. Kita laruna. Iate tama Liatung. Ardi, Ardi. Ardi. Mana Bordi? Sini. Iya. Iate todi lalu tama Yatung. Tedongna Pak Adnan Kadir. Adnan Kadir. Balik toropo, tolan, to Yatung. Ini pada mau kiri, di atas tuh, berapa terus ada tanggal. Ini pada ada kayaknya. Ya, kiri, foto. Ya, ya. Sudah. Foto dulu. Foto, foto. Terima kasih. Oke, ya. Ya. Ini diserahkan ke Liatung deh. Liatung Sangalla. Oke, mantap. Sudah sah diterima. Sudah resmi diterima oleh masyarakat. Ya, itu kamu tuh, Liatung, ya. Ya, itu. Oh, kita tahu apa ini. Nah, itu yang bapak nanti ya, Jo, yang memperhatikan apa? Usu. Lalu tama rupa Liatung. Tama Liatung. Nah, tama Liatung, Liatung, tama Usu. Nah, kandung untuk mana tama Liatung. Oke, Usu. Oke, Papa apa mi? Iate tedongna kesi tedongna Usu, la male duka, la male rokko Kamali. Usu, male rokko Kamali. Umba to Kamali na tarima. Ada nih, oh. Oke. Oke, sudah resmi diterima oleh warga atau mewakili dari Kamali Pentalluan. Makale. Usu. Yang itu tedong ni tak ada baluan itu. Iate tedongna Mama Lusi yang Kamali, la sule rokko Kamali. Tondok yang Kamali. Na iato misa tande rapasan, saba' iatu tande rapasan tapake mia. Jadi la male rokko Kamali, sisola te dua tedong. Iangpi Kamali la male ditunu tu tande rapasan. Dipake mia. Iate misa inde, la dipamale lako gereja inde jemaat Lea, tedongna Mike. Inde itu majelis lainnya. Oke, majelis jemaat Lea. Miske, ada wakil mo. Wakil mana nih? Oh, miti ramai kamu? Ya. Oke. Ya, oke. Sah. Resmi. Iatu misa lalu tama Liatung. Gereja Toraja Jemaat Liatung dalam bentuk natura, Rasul Mia Arlito. Gereja Kibai. Rokko sola gereja Kibai. Iate misa inde, tedongna Ne' Wandi, ya, Burake, la dipamale lako gereja Kasimbo, gereja Kibai Ropo na gereja Kibai Pangalion. Ropo 45%, gereja Kibai Pangalion 10%, gereja Toraja Kasimbo 45%. Dari tadi minta. Dari gereja Kibai, mau bilang nih. Gereja Kibai tak pernah terima dari mana. Nah, untuk majelis gereja yang mana? Iyo, dari rumah yo. Batu Kong Agung itu, Kong Agung. Tahu apa? Kasimbo, Ropo, Palion. Oke. Iya, la meposile ko malulungna. Mengerti nasang komi to. Mengerti komi to. Iya, te bisa deh. Nah, ini mau komi tekan, mau komi kasar. Oke, mami, iya. Iya. Yang lebih ben. Panitia sola PKK, iya. Ya, atau bisa baru bisa. Dono. Iya te bisa apa aja la dibentuk pembangunan tondok, pembangunan lembang. Pembangunan lembang. Sangsese lembang kita itu salah tuh, sangsese tondok. Deh, pakai tuh. Ya. Iya te lembang, tania raka tondok, sampai nama sia, lebar apa kantong lembang te, lembang. Maksudnya, pembangunan kantong lembang te. Sa, nah, pembangunan kampung kami sa, itu sesena. Nah, saya sendiri tahu. Pembangunan kampung dan pembangunan kantor. Karena kantor lagi direnovasi. Karena sudah tidak ada dana desa, jadi sekarang kita memberdayakan. Te mami kete, tu lagi ben pembangunan tondok sola pembangunan kantor lembang. Kerbaunya Mike diserahkan ke Serahkan mami, Ri. Pembangunan tondok dan pembangunan lembang. Foto. Ya. Ini kerbaunya Mike. Pembangunan tondok, pembangunan lembang, Le? Iya. Oke, ya, mantap. Oke. Tondok dan tondok, iya. Bisa kira sini. Silakan. Jadi, nasorong keluarga lako tondok, tantu la ma'kurre sumanga' te dengan mewakili ucapan terima kasih kepada keluarga. Komentari, Pak Ketua sini memang. Bisa dulu. Memang. Komentari sini. Jadi, ya, saya dorong Bu Pendeta. Bu Pendeta. Bu Pendeta. Namanya mangka toyo te bunga. Ada Ibu Pendeta. Jadi, tiga dulu toh. Ucapan terima kasih. Oke, mami. Wakilina sama mami mintu. Tole mentu komi tondok sa gereja toh kan kamu motor. Kami selaku panitia bersama dengan tondok, gereja, dari telah menyatakan memberikan dengan tulus hati untuk persembahan kepada empat gereja. Dan kepada kampung dan kepada panitia sebagai pembangunan dalam kampung, sebagai persembahan dalam gereja, mewujudkan cinta kasih kita semua kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, telah memberikan berkat kepada keluarga, khususnya kepada Tobalu, anak cucu yang betul-betul menyatakan persembahan dengan syukur kepada Tuhan, kepada gereja dan tondok. Kami selaku panitia gereja tondok menyampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya. Semoga anak cucu, Tobalu, dan seluruh rumpun keluarga diberkati oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Kurre sumanga', Puang passakkeki'. Haleluya. Iya. Iya, kita dari sanganan, rante, ini persediaan. Iyo, sisi pato, ibu kata yang panitia, kumaya tu, tedong di dulu tuo, 1000 tu. Balulangna. Balulangna, balulangna. Iyo, dako, adiki, anakki, ampoki, tu mangala, tu torro, tu di patorro, tu tedongna. Peta'dai lako to mangala, to sipotedong, tu pangalani, 1000, 1 juta. Semangat. Oke. 1000 tu. Iya, sisonda tulang bangkang inde Mareko Rembasa. Sisolon to unnorong tanende kumarisik pirik-pirik. Apa kukua tabe' rokko te tangngana inde rante kalua'. Siman rokko panglisu. To tiumba'na tallo matampu' to dollok ulunna salu kalua' tiumba' tiparitikna minanga lambe'. Paka-paka kukua la mekatabi kuampai tang la naperandan miriki duka kita padang to mangnga. Tang la napebiringi miriki duka kita to mekutana. To kumua apa mora bannang sioranna tiapa mira duka kita sanda bu'tunta. Tapantan butu dio mai ba'bana lembang, tapantan ombo' dio mai pentutuanna lipu sanda kalua'. Apa belanna bendan ri duka ia rambu apinna inde aluk dipamatampu'. Tunannang ri duka ia roto' meruayanna inde sangka' dikalambunan kulla'. Aluk bayu selle'na inde dao gayang. Sangka' dodo sangkalamma'na inde dao lalong. Tu marassan dipaturu-turu to mamma' dao te lakkian sura'. Bintin diparo're to leaga dao te sondong bulanna. Iamora pole petundan to mamma' lako ba'bana lembang. Iamora pole peruyang to metindo lako pentutuanna lipu sanda kalua'. Taurunganni pole kumombong sangke'deran, tatumannun sangtiangkaran. Apa kikua tonta mellao tondokta, tonta lossong pessulunanta. Mellaoki' kita nasiu' bating, lossongki' kita nasimpayo rio-rio. Anta sadio-diona mai tonta saung tangngana lalanta. Randukki' to memanuk to megarente lalanan, apa tae' to garente talambi', tae' to langkang kumadeke. Anta urunganni pole rampo lembang tama te rante kalua', tatu'tun koli-koli rara' tama te tandung massea-sea. Kikombai marassan, kikombai mangka siamiki' sitiro lindo te mai to marrapu tallang. Pura siamiki' sipemanta perupa te mai to ma'kaponan rara'. Mangka siamiki' sipamato induk diong sangkapuran pangan. Pura siamiki' sipabannu karurungan diong sangpelambaran dibolu. Kikuambai tapadan rampa paduka ia talinga duanta. Tapalidan maya-maya paduka pili pa'peranginta. Kilangan paullangi kalua'e te mai sangarara'ta. Kirekke palaung batara maluanganni te mai pa'gantianan bulawanta. Iamotu katongkonan kamarintinanna keluarga Bati' Ne' Kapa'. Bati' Ne' Kapa', Bungin, Tongkonan Sariawan, tu rampo umpamakamban ringnge'na umpabintin tana sarinna, rampo metua, iatu inan la tanimpa tarru' kamarintinanta, bela inde mamiki'. Bela mai rokko ke gabano to mate umbarra te tu. Ya, patu inde mamiki' kalakkian. Jadi kikombai padamo sangarara'ta na lambi' kubiran pudukki, te mai pa'gantianan bulawanta na dete' buakan dara' tongka dililaki. Kikua sala sa'bu imani te mai sangarara'ta te mai pa'gantianan bulawanta. Kikombai da'mo talampa wayung ba'tang ita wanni malloina. Sanging nambai melo sia melo-melona ke male bingkaringan di batu nanti ka male mai kape melo. Apa ke masiang sabu siami ke mabambalong siami ke tonna kematian kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga'. Karampoanta sola nasang. Ditimang ma'bulo-bulo. Kirande ma'ao' langke lesoan. Iatu tedong la dolo ditanggoroko, iamo te bonga tengnge lan, to rante. Oke, bonga tengnge. To patinggorona, to lan tondoko. Bonga tengnge. Ya. Kupetaro lako kita sola nasang. Iatu mikande dikande, tapi carana kande dibengki. Karena kita kalena nalai tu apa ya. Para mibata tu tondok. Pada tondok mibata tedongna. Jangan maritu di dalam, awas ya. Saya ada di sini, saya lihat. Bisa ko kukurangi te tedong ke kurang ajar ko melalu.